Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano sumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangadan tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti danang ti biyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Di pa kasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod ka ni pagayam Aklemar, at tubo ti Lasam Cagayan Valley, ngam iti agdama kat mangmanggad iti Pampanga. Ituloy tayo abasaan ti surat ni pagayam Aklemar. Dear Manang Emmy, siyak ni Clemar at taga Lasam Cagayan Valley. Ngam addaak ita dito'y Pampanga amang manggad. Dagiti may patpatangatang apakasaritaan dito YouTube channel yo ti pagliwliwaak. Iso amanipod na amuak daytoy a channel, nag-subscribe akadagos, tapno awan ti maliwayak nga upload yo. Kaya't kumat nga ibinglay ti padas kumanang, tamamati ak unay, apakaadawan daytoy itinabalitukan nga adal. Iso asapay la kuma, tamapili met ama idrama. Makapasaron mo ti kastoy. Kanayon latan na siyak tibaon ni tatang. Masadutak la kumamapan iti tiyendaan. Ngam awan mo ti maaramidak. Amangan noong tanak tumanan ni tatang. Makapasaron na talaga. Ni Lucas sa gayim ko. Kanti amana ti adda dita paraangan da. Ay na. Sigurado amang ungtan manan ni Lucas. Agpasimpliak man pa'y. Kadanggak man no apay amang ungtan ni Lucas sa gayim ko. Dituyak pa'y. Ay na, Lucas.
No di mo baliwan day ta kinasadot mo. May pada kalakit ni Clemar nga awan ti pagmamaayan na itibiyang. Ha? No apoy kami na nakikita. Kumanaw ako nito. Clemar. Di ka Anyang ti ama ni Lucas. Apay akas ti ibagbagana. Makapasakit ti kasi anang ko ngayon sawang ti ama ti gayam ko. Anya kamatan, Clemar. Amumot nagmalmalum kami kaninanang mo ijetalon. Ngam di mo man la napanunutan tinagluto? Ha? Tatang? Unay kan nga ubing. Talaga napalalo ti kinasadot mo. Anyalat mo mong nga aramidin ngay. Agmut mo talang kalatan kasta ka de. Awan pa'y serbimat. Tatang? Napambanog na tao ang nagkapoy si talon. Ngam awan pa'y naluto ang masangpatan. Makapasuron ti kastoy. Talaga nalabos ti kinasadot mo, Clemar. Clemar anak, nakaululimag ka. Nanang? Gapo ka di iti panangungat kan kanitatang mo. Iso akas na ti jar mo ita anak ko. Apay akas ni tatang nagsaw. Makapasakit itirik na. Anak, di mo guraan ni tatang mo. Kaya't nalaang nga agbalin ka responsable nga anak. Di na kayat nga agnanayon ti kasta nga aramid mo. Nanang? Laglagi po am anak ko. Sikan ti kataengan kada kayo nga agkakabsat. Anabati dito'y poder me. Tadamot ang bukod a pamilya ni manang mo. Iso asi ka tinamnamaan mi kan ni tatang mo amang tulong kada kami. Nangruna kada giti trabaho dito'y balay. No adda kami jay talon. Kanti panangawir kada giti addem. Iso asaan ka ko mga agsadsadot anak ko. Laglagi pom kumaakanayon dagiti bilin mikan ka. Clemar, agsagana ka, tamapantay si talo. Masaduta ka mapanidjitalon. Anya nga tati aramidok tapno tinakpilitan ni tatang nga sumurot kan kuana. Clemar! Amo kun. Anay ko. Clemar, anak. Ay, ayaban na kanit. Anay ko. Apa yun, anak ko? Nagsakit ti tiyan ko, nana. Anya, ay, apay nga tanay. Anay, nagsakit na talaga, nana. Anay ko. Ay, sus. Anya, abutan. Ala, mabitla ang taibagak ka ni tatang mo. Tadi na kan pilitan nga ikuyog ijay talon. Jakmat maawatan ti bagik, no apay anapalalo ti kinasadot ko, manang Emmy. Basta ti kayat ko, adda akla ang ijibalay. Mangan, maturog, ken pasig asarap buhay ako nada iti Tagalog ti kayat ko. Agingga iti may sa agundaway, nagabrod ni nanang ko, kat kapilitan anabati kanyak ti amin at trabaho iti unag ti balay. Ad-addan anarigata nakmanang, nang runa iti panaglaba ti lupot mi. Tawan kat nga rod apulos ti ammok at trabaho. Ngam kapilitan asinursurok, tasigon ka ni tatang, awanan ti sabali ang mga ramid kadagiti trabaho iti balay no saan asyak.
Iso atunggal umawag ti inak, kastoy met ti ibagak ken kuana. Nanang, agawit kan. May mayat no at dakamot lang ditoy. Marigatan ak unayan kadagiti trabaho ito nagtibalay. Gumiddan pa iti panagadal ko. Anak, agan anos ka kadi. Mabit lang ang amalpas ti kontratak ditoy. Talo atawon ti kontratak, kat nakagudwakon. Mabit lang ang amalpas, anak ko. Ngam nanang, marigatan ako na talaga. Anyamot nga minun. Apay nga nga masapula nag-abroad ka pa'y laang. Anyamot dun. Para kada tayo da ito'y anak ko. Di kagdanag, igatangan kay ti cellphone mo apaman nga gawid ak dita Pilipinas. Ha? Agpaiso nanang? Wen, anak ko. Anya ti kayat mo ang klase ti cellphone. Daytay kabarwanan ang modelo nanang ah. Daytay ti kahit ko a cellphone. Ala, di kagdanag tagatangag anak ko. Basta gaggagat ka, wen. Di mo baybay ang datatang ka nagiti addem. O sige nanang, basta namnamahagtin ka rin ma cellphone ah. Igatangan nak nanang. Apay ngatan anak ko. Saan mo tin nga agtext when umawag ni nanang mo? Un nga rod tatang. Kinapudno na. Diyak makakonsentrate iti pagkadalan. Tapang panunutag ni nanang. Ay, anya ngatan tinapasamak. No kaano mo't adandanin agawid, santo kilat adi na tayon kon kontaken. Anya ngatan tinapasamak ken kuana. Sapay saan mo't na maawagan tinumero nga aramatan na. Tatang, madanagan ak ni nanang. Anya tirumbang nga ramidan tayo. Ay, jakmat amok lemar anak. Mariribukan akmet. Iso Nay, numero mo't lang dito nag-text kanyak. Kung kasla saan mo't ang numero dito Pilipinas dito. Ha? Basahan nyo na tatang. Amangan mo't no ni nanang daytan. Sige. Hello. Gayem ni Ate Farida. Pasensya kayon no italang akim muntakak. Tasaan mat ngamin akayat ni Ate Farida nga ipakaammo ti kasasaad na dito'y Saudi. Ha? Na-opera ni Ate Farida. Gapu iti tumor ti dalem na. Iso apagawidin ng ti amo na dita Pilipinas. Ha? Tatang, kasano na daan iti tumor iti dalam ni nanang? Jack amo anak ko. Jack amo. Tatang, anya nga oras niya sumangpot da angkala ng sukon kininanang iti airport iti Manila? Sikon itinaode at text ni uncle mo anak ko. Asidagda ka nun. Saan da kami na mabali na patarayin itinapaspas ti lugan. Gapu iti kasasaad ti inam asinukon da iti airport. Anyan tatang? Apay akas di mo't tinagbanagan ni nanang? Wan nga rod anak ko. Diyak mo't amunon niya ti sawag. Aglalaok teriknak.
No amok la kumakastoy ti mapasamak. Diyak la kuman pinalubusan idi anagabrod ti inam. Tatang, Diyak mabubos a panunutan. Nga iti pa nagsubli ti inam. At ang sakit na. Idinto ta nakasalsalon at mata pinarubwat tayo. tatang. Makapaladingit ti kastoy anak ko. Ha? Tatang, adanda angkal, iso dalakit tinda kita. Nanang, apay nga nagkutong kamaten. Anya tinapasamag kan ka, nanang. Anak ko, pasensya ka. Kastoy mo itong tinagbanaga ki abroad. Nanang. Di akong magatang tingkarikan ka a cellphone mo, anak ko. Nakastoy mo itong tinagbanaga. Nanang, saan mo na panunutan, Dayjay? Awalan yaman na. Tinapatagkan niya kat nakaawit ka si Bibiyag. Saan miya kasapulan tan yaman na material labanang, nanang? Sikat importante. Sikat ikapatkan ka na kami. Clemar, anak ko. Nanang. Iti sa sangpet ni nanang ko, inistorya na kada kami tinapasamak ken kwa na iti Saudi, manang Emmy. Saan na kanu nga ammo no anya talaga tinapasamak? No talaga nga adda sakit na. Taawan kanumot apulos ti marikrik nana iti bagina. Basta ti malagip na kanu, kalaat anaawanan iti puot idi mangmangan. Ket idi nagsublin ti puot na, nalpasen ana operaan. Sigun kano iti doktor iti abroad, adda abot ti dalam na. Ket ti maysapay apakas daawan mi, saan kano apulos asim marungkar ti amo na, kabayatan ti kaadda na iti ospital. Ket ti pakaasyak launay kankwana, iso ti kaawan kano apulos ti nang tulong kankwana, kabayatan ti kaadana iti ospital. Gapo iti naamuan mi, saan da kami siguro ang mapabasol, no inatap mi nga addadakes a napasamak iti inak, iti kaadana iti balasiw taaw. Ngam awanen tinaaramidan mi, manang. Iso nga impapas milaengen nga inasikaso ni nanang ko. Ngam napigsa ti pakinakam ni nanang ko, manang. Takayat nalatta ti agimbag, tapno makasubli kanumat laeng iti abroad. Agingga iti maysa nga aldaw. Tatang, di ako nilipas ti exam ko. Gapo itintext kanyak na Auntie Josie. Anya tinapasamak. Anya timbaga ti doktor may papaniti referral ni nanang nga naggapoy di Saudi. Ha? Tatang, apay ngagsangit kayo maten. Pag naasiyo ko ma, ipagayo kanyak. Anya tinapasamak. Anya timbaga ti doktor may papankan ni nanang. Anak ko. Anda ka nun kadang tibiyag ti inam. Anya? Nakasat ka nun ni nanang mo. Lumadanon na pa'y ti makatawan iti din na tayo.
Nagtinag ka no na kanser ti sakit ni nanang mo. Saan namagasan pa'y? Saan nagpaiso na ita, tatang? Saan nagpaiso na ita? Una yun, nanang. Nagmayat ti sumamang kita kanya. Kabayatan ti pa nagrubrubat ko ama pa ni pagadalan. Nagwapo ka ngamin, anak ko. Nagtaar ka. Ha? Nanang? Nagwapo ka kunak, anak ko. Nagtaar ka. Agyaman ak, nanang. Amom? Si kalang ti kakaisuna mang ibagbaga kanya kiti kasta. Agyaman ak, nanang. Anak ko, pasensya kan. Ngampanag ko nak. Saan ka na makita pa'y nga agturpos? Ha? Saan ka na makuyog pa'y nga agmart sa iti entablado? Kaya't ko kumaunay amapadas ti mapan iti stage. Amang kuyog kan ka, anak ko. Nanang, apa yun? Apa yung kastama tenti bagbagam? Saan ka kumangagsaw iti kasta, nanang? Amok, saan akong ngagbayag, anak ko? Lemar, anak. Patip ka rin niya di pakinakam yun, nanang. Amo ka kamalan niya, dayta. Amo ka makita takpay nga agmarcha iti tablado into Dr. Pusak. Nagkararag tayo, nanang. Saan tayo mapukawan ni tinamnama? Kansabay lang kumata mapakawandat ka na iti basol ko, nanang. Pakawandat ko, ma'am. Masapo lang may ring Pasko dahil assignment ko. Tadyak kahit ti ma-incomplete iti pagadalan. Isa masapo. Ha? Ni, apay nga tanga agsangsangit ni Manang. Clever, ading ko! Ha? Oh my God, ito ay kalasap! Uwan, Manang! Umayon! Ading, Ha? ni Nanang! Ni Nanang! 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 Sige, Nanang. Aginanakan no di mon kabalaan. Aginanakan tapno di kan makarik na iti sakit. Aginanakan, Nanang. At na nagruwaradara iti agong kan bibig ni Nanang. Diyos ko! Nagsalungay nga yan ni Nanang. Nagan mo di balbalikas na itayading ko. Isungay na yaman ka. Awanan ni Nanang. Nanang ko! Ipatpatag na kaunay, Nanang. Diyos ko! Italagmankan ka ni Nanang. Awata may sinong mo di namin. Italagmankan ka ni Nanang. Diyos ko! Ay may
Diyos ang pinagmulan kung di ako Tatang, oray ko madagiti langan kakabsat ko ti ikan nyo iti allowance da nga giskwela. Oray saan da kon nga ikan? Talaga nga awan ti maitad ko, anak ko. Makita mo, jay tricycle tayo arugak-rugak lang arudan. Nakatinggan, tawan pagkasulinak. Tatang, Ano tinasken abayadan tayo nga utang, gapo iti panagsakit day dinanang niyo. Amumot day ta saan ka di? amok tatang. Ngam sapay la kumatasaan kayo apay dagal ka dagiti naglabasan tayo. Masapul nga agbalin tayo natibker tatang. Nangruna kada kayo. Clemar, anak. Pangaasiyo tasaan kayo ako mapoy tatang. Da kayo tinamnamag ka pangalak mo titipigsa. Kan kirot ti pakinakam ko. Isa pangaasiyo kuma. Tasaan kayo apay dagal ka dagiti napasamak. Pangaasiyo tatang. Manipod na tay day dinanang. Nagbalin analiday ti pamilyami, manang Emmy. Aklunat nga dadagiti gundaway, anagsinnong bat kami pay kanitatang ko. Ngam amin dagita panubok, nalasatan mi. Ingka gumaak ti nakaturpos, kat nagbaligi ak. Sa idiaddan na talgad at trabahok, tinulungak met dagiti kakabsat ko. Isu nga ita, agpapada kami nga employed iti maysa kadagiti kalatakan a kumpanya ditoy Pampanga. Kat nalaos ti panagyaman mi, tauray pa'y simangbay ti pandemic, saan kami anaawanan iti trabaho. Ni tatang, uray adda sakit na itan, naragsaklat ta, gaputa saan mi abaybayan. Kat amok manang Emmy, sa dino man ti ayan ita day dinasingpet nga inami. Maragsakan lakit di, gaputa na tunoy min ti arapaap na idi para kada kami. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Clemar. Clemar, pagayam ko, agyamanak iti panangisalaysay mo iti padas mo. Mamati ak asaan analaka ti naglabasan nyo. Nang runa iti napasamak iti daydi inayo. Ngem ti panagbaligi yu iti biag ti mangipanagnak. At ti tao, no lakit di saan nga umibet. Ken saan amapukaw ti panagtalek na iti Diyos. Mabailan na ti uray kadagsenanen a panubok adumteng ken kuana. Maragsakan para ken ka Clemar. Kat sapay lakuma, taagtultuloy ti baligim. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Tintun, mapu